Allora, chì vuleria dumandà. Maria. Maria. Sì tù mi voli spusà. Ma c'est una catastrofa. Chì sò? C'est mal parti, hein. Ouais, ouais, il manque quelqu'un là. Et ma mère est de... Oh, Félicia, appena sera, oh, appena sera, allora. Oh, s'è per chjamà mamma, t'hai fattu. Si dice micca andata à casa, si dice andata di corpu. Hè più bellu. Più và, più l'invitatu parla di a so vita, di u so parcorsu, è più scappa. È più scappa. È Pasqualò, ci dice Pasqualò. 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 Pasqualò, sà ciò ch'ellu ci hà fattu? Ci hà fattu una crisi appendicite, anu parlatu, è avà li sciaccatu u casu. Ah, u casu hè lecca. Ah, chì hè lecca da veru. Lecca, facciu nullu, u casu hè lecca. U peghju hè essa vicinu chì deve essa lecca quandu ellu cumincia à cappià. Ah. Nò, ci hè u lume. È ci hè luci quì, mi sembra chì luci, mettà la macchina. Luci, lumière. Quandu tù sè quì, t'hai u spechju. Hè vera. On dirait les corneilles sur le fil. Regarde. Marie-France, décale-toi un petit peu. T'as tout net. Vers Marina, vers Marina. Piccè tù, Marie-France. Non. Pare tutte, David. Iè. Boh, pare tutte. Attends, attends, attends. Attends, attends. Pare tutte di una pittura. Stranu, ùn aiacciu più oghje. Et là, toi È magnati dui tittini, ah. Scusa tù, ma guarda chì scusa un pezzu. Ma sicuru chì u cunnisciu. Emu passatu più di 20 anni. 20 anni. 20 anni. Aghju fattu a gatta! T'es più, t'es un lione, t'es più un ghjattu. Si vulia marità cù tè! Tomba questa! Hè goffa! Grossa, imbuffata! Oh, più goffa chè Nina, ma Nina canta! Oh, Nina, oh, c'est un colpu, Nina! Colpu! La carrutière! Ortolano! Eh? Oh, ma sacra miseria! Oh, zittu, zittu, zittu! Ah, nò, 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 nò! Allora, vi permettu. Ùn la possu micca tene a porta, micca quandu una guardaria. Oh. Aspetta, scusate. Oghje, benvenuti in a quarta stonda nustrali. Semu noi chì andemu à u scontru di l'attori culturali è oghje vi presentavemu la presa. È oghje. Va bè. Allora, l'altru prughjettu di babbitu, ni poi parlà appena, annantu à sta scola corsa? Hà parlatu digià. Chì era di cosa? Nò, perchè nò, ma nò, u prughjettu chì t'avia u so babbu di scola corsa. Quindi nò, u pigliatu eiu, u prughjettu di a scola corsa. È Star Wars. È ti stani propiu bè. Soprattuttu quandu saltini cusì. Bon. Dumà, sè tù chì parlava à u mumentu. Ah, iè, iè, scusa. Vabbè. Oh, Madonna! Allora, dicu cusì chì hè una bella ghjurnata, a marità sottu u sguardu di a Madonna. Allora, vistu chì a pecura hè un veru rimusciu, un rimusciu chì ùn si pò micca vede in altrò, ùn si vede chè ind'è i Tarucconi, u Teatru Nustrale, in a Murta oghje hè persu. Quale hè chì t'hai saltatu addossu pà a Santa Cumunione? A culonna. Tamantu u cazzu, nanna. Oh là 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 là. Oh, tumbatela, eh, ùn la supportu più, eh. Mi farete 50 Ave Maria, oh, ma po, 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 po. Vulete chì u prete cunvirtisce un pò micca, intantu. Mi perdu solu à tè cù donni cusì in paese, aspetta. In quellu ghjornu di Natale. Ci simu! Oh, chì si passa? Sò l'uomini, quì, a vostra squadra, eh. Azzione! Salute! O nipote! Chì pesce sò? Ah, ùn sò bè i me sporti. Ti faraghju vede cumu si li facini. Cusì bravu stu zitellu. Ah. Ciò, o quattru. Ti ringraziu. Ah, sì, alza, vai. Alza. Hè sbagliendusi chì si impara. Hè sbagliendusi. Alza, alza. Allora quista sì chì hè una bella occasione. Mi avà asciuvatu. Mi avà asciuvatu. Mi avà asciuvatu menu di mè. È po andava. Pisava! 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 È po pisava! Sempre in bandera, cucendo. Amore, vita, libertà! Allora! Allora! Tombo! Bon, tagliu, tagliu. Tombo! Cantare una canzone d'amore. Più volte la ripete un bel garzone, è battere mi sento. Devo cantare la frase che mi fa palpitare. Il tuo cappello. tuoi sberri. Vorrei morire, mio, innamorata. Ti piace, hè megliu, hè megliu. Nò, vogliu dì, in casa di Diu! Ah! Ah! Ah, quandu hè Sant'Andrè, si via bè. Ah, dicia spessu, o zitè, suità u to distinu, è pà bive un mustu di vinu, fatti una scappata, in una terra à l'altra. Hè vera, dicia sempre cusì. Oh, stu poveru à tè, s'è tù vedi Napuleone, dilli cusì chì Saveriu abbia a so salute. Allora, niente, à a salute di u nostru amicu. À a salute! Ùn mi dite, ùn mi dispiace, ma tantu, per Diu santu, una maquetta, ùn ci hè nisunu, fatti piacè à qualchidunu, eccu perchè canta ognunu, oh chì piacè, oh chì piacè, amore mille libertà. Stop, stop, stop it. Allez, un, deux, trois, c'est parti, on y va. Fai la mettere addosso. Oh, Petrucciu à mè! È chì stà? Pour me rendre visite. Oh, ùn hè mai ghjucà à a scola. È persi, ti pigli puru una cella, và. Sette minuscule, le cardinal est si triste. È ti stà bè. È cosa ti veni à fà? Tanti chilometri. Vois un coin de ciel comme encore en faveur. Stu Petrucciu, chì vole? Et je t'attends chaque fois. È aspetta puru chì a trova. À croire que maintenant, tu sais lorsque c'est l'heure. C'est l'heure, c'est l'heure, encore, c'est l'heure. Ce qui brille du nord. Ti stà bè, bastardu! È morto, sì, è morto. È và cun mortu, eh! È chì perdonu, perdonu, ùn pò perdonu. Ma chì sai chì tù ricunnosci, bastardu? È cosa fai tù, chì ti dà a to vita, tù? Avant l'embrasser une dernière fois. Ma hè pura! Ancu à mè, poca primura, mì! Car si elle se meurt, c'est à cause de moi. Ma và, ti stà un cumu micca, oh! Ne s'endorme jamais. Dormu più chè tè, più da pilule. Avant d'implorer à Madone les Eh, ma prega Madonna, và, và in ghjesgia, và. Ah, chì t'hà datu à tè, ah. Comme disait plus tard, c'est un monsieur très bien. Ah, monsieur très bien, hein. Ah, ch'ella strada. Ti stà bè o ti stà ardò? Ti dicu chì ùn possu micca, eiu mi stufi. Perdonami, mamma. Innò, ti pagu micca, oh, mi stufi. Eh, nò. Ah. Oh, ma ùn andemu cum'è zitè, mi dicu. Ti pardonu tuttu. Bon, bè. Una psicanalisi. Bè, sè voi chì m'avete chjamatu, nò chì sò venuta. Parce que là... Nò, ma capiatevi, capiatevi. Eiu ùn sò micca in di l'arme. Ah, sì, bon. Più mi piacite mancu. Ma calmetevi appena, ma calmetevi appena. Site sicuru chì ùn avete micca bisognu di un psi? Ah nò, ma capite, ma sò quì, capiatevi, capiatevi. Capiscu chì hè duru, sti tempi quì hè duru. Mi pigliava a sciappata, tremava di colpi. Voilà. È perciò. Tais-toi, casse-toi, dépêche-toi. Site cosa faci, Jean-Cag? Voi fà, t'aghju dittu di dà parechje volte, ch'ùn mi chjamu micca Jean-Cag, ma Jean-Cam. Sì, cosa t'aghju dettu? Jean-Cag. È chì travagli ni faci pochi è micca, u to travagliu hè di manghjà di a matina à a sera. Ah! Nò, ùn t'aghju micca dettu, t'aghju micca. Nò, ùn t'aghju micca dettu vistu, t'aghju dettu viziu. Ci hè un prublema magnò ind'è tè, và fà chì tù t'hai u viziu, u viziu. Eccu. È po sò i frusteri chì ci facini parlà. Nò, ma aspetta, ùn ti permettu micca. Ridiculu. Ridiculu, ridiculu di l'école tua. Or tu as un trauma, è un trauma si dice tantu. Sì, si capisce, ben, voyons, l'aghju vistu saltà cum'è un caprettu nant'à Wafa. Nò. Si capisce. Si capisce, ben, l'aghju vistu saltà cum'è un caprettu nant'à Wafa. Nò, ma si capisce. Si capisce, si capisce, l'aghju vistu saltà nant'à Wafa cum'è un caprettu. Non, il s'est traîné la Marocaine. Ch'aghju ricusatu a me lingua, nò, ma ùn hè micca pussibule. Ah, t'es sacré faux cul quand même, hein. Ah, t'es un gros faux cul, hein. Ouais, c'est clair. Stu trafficu quì, eh? Perchè mi sò avvisti. M'eti ricusatu u vostru affettu, pà mè, sicuru hè un trauma, hè un trauma. T'emi ricusatu u nostru affettu, u nostru affettu, Muccicò, eh? Margarita t'hà datu u pettu insinu à 8 anni. T'hai pigliatu. Una desordine! Hà succiatu u pettu sinu à 8 anni! Chì succiolu! Oh, chì succiolu! Quì a tinimu à u vostru betisier! Allez, allez, arriva, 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 arriva. Lasciamula arrivà, lasciamula arrivà. U nostru affettu. Nò, ùn capiscu micca, eh? M'eti ricusatu u vostru affettu. N'aghju sempre patutu eiu. Oh, ciò chì ci vole à sente oghje, ma sai, hè megliu esse cianca chè di sente una ria listessa. Nò, ma dimmi, u nostru affettu, u nostru affettu. T'emi fattu succià a capra insinu à 8 anni, t'emi fattu succià. U nostru affettu, u nostru affettu. Oh, dai. Un, dui è trè. U nostru... U nostru affettu, u nostru affettu. Margarita, attinta. È dunque ùn hà mai avutu zitellu, t'hà datu u pettu insinu à 4 anni. L'immagine di Margarita, tù li faci succià. È quì cumu cacciu micca Luca? È chì quì hè dura, hè dura, hè dura. U nostru affettu, u nostru affettu, oh, ciò chì ci vole à sente, megliu esse cianca chè sente bestialità cusì, eh? Margarita ùn hà mai avutu zitellu, t'hà datu u so pettu insinu à 4 anni, dopu t'hà messu a capra. Scusa, ma possu micca. U ghjornu ch'eiu piantu u meiu core, è eiu u toiu, ti ghjuru chì o Jean Camettu, Jean Cam, Jean Cam, figlioli cum'elli facenu i ghjovani. Sonia. C'era Chirac, Chirac, ça va. T'hai i clienti! Ma cumu, ma chì si passa? Bugiardu, bugiardu, bugiardu! Sì un bugiardu! Mi sò fattu. Allora. Allô. Cumu allô? Allora, ùn fate micca brava, ma fate micca u telefonu. Enfin. Allô. Ci vole à sapè chì tuttu ciò chì supportu eiu. Ah, c'est les Pasquale. Aiutu, ricuminciemu, ricuminciemu. Tu m'étonnes qu'au cinéma, les types, ils mettent des heures. Aspetta. Oh, putain. Ma quantu ti ne facciu fà? Una ora? Nò! Oh, è approfitti di un film, ti facciu fà. Nò. Rita manca. Magnà. Pasqualò, devi piantà. Cumu faresti? Bè, ti mi la ragiattetta. Ma pigliu un trattamentu chì? Tu me connais pas, ça, toi. Eh non, ça, tu connais pas. C'est les causes de quoi ? C'est les causes de quoi ? Ma cumu hè pussibile d'avè una gatella? Pa, pa, pa. Ouais. Mais je pense qu'il faut se lâcher, ma grosse. Ah bon ? Ah ouais. Ah bon ? Ah non, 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 non. Le confinement. Cioè, di u cunfinamentu s'hè truvatu un tipu, ma saraghju castigata da a muzza, ùn ci hè chè eiu, Sò castigata da a muzza. Sò quì allora, aiò, aiò, aiò. È allora, mi n'impippu, sarà u me cugnatu, cusì quandu possu andà à fà mè. Madonna. Ma fine! Tutti. O insemu! U guvernamentu hà dettu cusì chì ci vole à tene a distanza! Chì distanza? Finiti quì sta distanza! Ind'è mè ùn colla, vi dicu, ùn aghju più vistu cullà qualcosa. Bè, ind'è mè in traccia di cuddà, vi possu dì. Quì sù, sì. Eccu, o Carmè, guarda, mi... Je reste comme ça. Ouais. Pensu chì quì si risente chì avete avutu, si risente chì... T'aghju da ghjotte in focu! sciappatu a manu. Ah! Allez, voilà, voilà. Hè andata à fà un shopping. T'as déjà fait un shopping à terre, non, mais tu continues. Non, mais Alessandra, t'as du coup... Tù chì vedi? Eiu vecu un bellu cazzu. Oh, ma allora, Fiffina! Pà mamma, tè, pà mamma! Satanassu! Satanassu! T'es un psicopate! Veni quì, veni quì, a donna! Oh, figlia! Oh, figlia, ça va, ça va. Ma seti tonti, metti tuttu pà. Oh, ma ùn... Ma ti fai stu gattinu, eh? Ah, ma ti fai stu gattinu, eh? Purtate stu gattinu! Ah, nò. Ma basta! È Ah, nò, è... Mè, aghju un rigalu ancu pà voi. À mè? Eiu? Nò, hè troppu Natale. Ùn sò chì dì. Piglia. Eh bè, piglia. Babbu Natale si scorda di mè. Hè magnificu, ùn lu mostru à nimu. Hè magnificu. È a vostra umilità. Si chjama la loi de l'attraction. Vulia micca, bè, l'universu t'hà purtatu l'onda. Eiu sò sparitu. Sì. Quant'à mè, mamma mia, sapete chì hè piuttostu a vostra umilità. Chì magnifica! Ùn ti ne fà. Ah, zittu, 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 zittu. Nò, ma eiu possu guardà. Cosa faci? Ma sì scemu? Ma cosa accade da mè? Ma sì sorti da quì? Aiò, lasciami. Possu fà? Ma sì tonta! Oh, ma cosa facciu quì davanti? Stirati! Ma fidati, oh, ma sì scemu quì? Chì era parlà? Ma sì tontu quì?